Ya na lu na shiga ni gaw, Laiza buga hkalup hpung 50 ning hpring Jaju Bali hku nna, umun ginsum lamang galaw ai lam, Kumsai mare baw Kyuphi bum kaw shara wa jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem ni paw ja lahkawn ai lam hte kaga shiga ni hpe na lu na re. Laiza buga hpung umun ginsum komiti kaw nna woi awn let December praw 1 ya jahpawt, umun ginsum shara nnan hpaw Kyuphi hpawng hte Laiza buga hkalup hpung de ai 50 ning hpring Jaju Bali myit sharawt umun ginsum shingjawng ai lamang hpe Laiza buga hpung wang umun ginsum shara hta galaw ai lam nga ai re. Jubili chyeju hkam la let umun ginsum shingjawng lamang hta asak pang yawng shang lawm ai hte, lu ginsum na matu yaw sing let ginsum shingjawng lamang hpe galaw ai re hte, ginsum shang lawm ai ni yawng myit su myit rawt let, umun ginsum ai tara hpe hkan shatup ai hte, yawng shang lawm ga nga nna, Laiza buga hpung a hpung amu madu Rev. Chin Yu Zau Ring tsun ai. Anhte ndai poi lamang du wa ai hte hkying hta, anhte ndai gaw, ginra, ndai umun ginsum ginra ni hpe anhte shangut shakre la lu sai majaw, anhte ndai lamang hpe shawng, umun ginsum ai lamang hpe shawng, anhte galaw sa wa ga, ga baw gaw anhte Jubili myit rawt masing ngu na, anhte ndai umun ginsum lamang ngu na anhte shamying da ai. Yawng hkra gaw myit su myit rawt rai taw nga sai. Dai gaw anhte ndai lani lamang kaba gaw mung, anhte shawng gaw, ndai umun ginsum ai lamang hpe anhte galaw rai na she ndai poi wang kata gaw anhte manawt manau rai na, anhte sa wa ga ngu na yaw shada hte, anhte ndai ginsum ai lamang hpe anhte galaw sa wa lam rai nga ai. Ngu nna anhte ndai gaw, ginsum ai ni yawng hkra rai timung, anhte myit hkrum myit ra rai na, kabu gara rai na, ahtik ahtawk ga li ga law n nga ai sha, anhte ginsum sa wa na lam rai nga ai. Umun ginsum hpaw hpawng lamang hta saw shaga da ai Laiza buga hkalup hpung woi awn shara ni, hpung kanu kawa ni, umun ginsum komiti ni hte umun ginsum shingjawng ai ni yawng sa du shang lawm ai re. Umun ginsum shingjawng ai hta asak 15 ning npu na ma ni, asak 50 lahta pang mi hte amyu 10 ginsum grup nga nna pang kru garan da ai hte, ginsum masha yawng marai 96 tup shang lawm ginsum shingjawng sa wa na rai nna, ginsum ai aten ladaw hpe December praw 1 ya shani kaw na, 14 ya shani du hkra ginsum shingjawng sa wa na re lam, shi saw lap ya Army tang madun da ai. Hpakan lam Kumsai mare baw Kyuphi bum kaw shara wa jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap, Tamma 3 kata na Hkalaya 42, n-gun latsa jan hpung ni gaw, November shata 30 ya maga dai ginra na wa ngan la ni hpe paw ja lahkawn rim woi da ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw dai shana de lam hku lai wa ai ginra masha la wa ngan, mu mamu hte Hpakan de na yu wa lung wa mawdaw la ni yawm htum yawng, marai 60 a lahta hpe rim woi da ai rai nna, December praw 1 ya jahpawt, hkying 5 aten shanhte hte rau, nam ya hpyen dap de woi yu wa ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw shanhte rim woi da ai ni hta na, mawdaw la ni hpe December shata praw 1 ya shani dat ya sai lam nga ai rai tim, ginra masha ni hpe gaw garai n dat ya ai sha, nam ya hpyen dap kaw naw rim woi da ai majaw, mare masha ni dum nta masha ni gaw grai myit tsang nga ma ai lam sagawn chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni gaw, lai wa sai November shata 27 ya shani Lawng Hkang mare kawn, shamu shamawt jinglau yu wa nna, Hpakan lam, Kumsai mare baw kaw wa hkring nhtawm, nam ya Myen hpyen gumshem dap de bai matut yu wa ai ni re hpe matut sagawn chye lu ai. Maitaya Muklung kata nga ai hpaji jawng ni hte masha law law hpawng chyawm ai lai wa lai sa shara ni hta December shata praw 1 ya shani AIDS ana makawp ninghkap ningmu jahpaw hkaw tsun ai lamang hpe galaw ai lam nga ai re. Ndai hpawng lamang hpe Muklung hkamja dap hte kwat rung kaw nna woi awn galaw ai rai nna, lai wa lai sa ni hpe masat nhtoi masat masa hku nna sticker shakap ya ai lam, Maitaya lahta sang jawng hte mung myit sanli lahta sang jawng ni hta mung HIV ana hte seng nna ningmu jahpaw ai lam, ga san ga htai ni hpe galaw ai lam, mahtai jaw ai ni hpe kumhpa jaw ai lam ni hpe galaw ai re. HIV ana hpe anhte yawng jawm shamyit kau ga ngu ai ga baw kata kaw ningmu jahpaw ai lam hpe mung audio clip ni galaw nna mung shawa hpe ginlen ya ai lam ni galaw ai re. Maitaya Htoi Ningshawng jawng hta gaw World AIDS Day hte seng nna jawng ma ni chye na hkawn hkrang ai hku nna hkrang pan sama shingjawng ai lam galaw ai re. Dai ning na War Aid Day a ga baw hku nna, AIDS ana hkoi sai mat na matu garan ginhka ai lam n nga ai sha, HIV byin hkrum ai ni hte shanhte a dinghku dum nta masha ni hpe jawm makawp maga lawm la ga ngu ai ga baw kata kaw lamang hpe galaw ai re hpe chye lu ai. Kamai lahta Lainawng hka mahkrai kaw, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu sit ni pawng bawm hpung ni kawn, lai wa lai sa mung masha ni hpe azing ayang sawk jep nna, mawdaw ni hpe mung gumhpraw hta sha nga ai lam, hkrunlam hkawm masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Kamai Hpyu Wa Kawng kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hte Pyithu sit pawng bawm hpung ni gaw lai wa sai 3 ya daram kaw nna, dai mahkrai makau kaw hkap nna, lai wa lai sa mung masha ni a sangke ni hte mungchying masat hpung ni hpe sawk jep ai sha n-ga, Hpakan de na yu wa lung wa mawdaw ni hpe mung, mawdaw kaji langai kaw Myen gumhpraw mun 2 hpra hta nga ai lam matut chye lu ai. Hpa majaw ya na zawn mung masha ni hpe laja lana bai jep wa nna, mawdaw ni hpe gumhpraw hta sha nga ai lam hpe hkrang n chye lu ai rai tim, Lainawng hka mahkrai makau kaw shanhte a shagit langai bai jahkrat na matu, hkrang bai shapraw wa ai masa re lam mung masha ni tsun garu nga ma ai re. Kamai hte Lawa mare lam mazup kaw mung November shata 29 ya shani kawn hpang nhtawm, dai Myen hpyen gumshem dap pawng bawm hpung ni, lai wa lai sa mawdaw ni hpe gumhpraw hta sha ai lam nga sai re.